Wakisema wanataka Matiang'i, ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Itho ya maũvoo. Huyo tunamfanya one term. Wangapi wanasema ni one term? Mko tayari? Kwa sababu Uhuru ako na haki ya kuongea vile ameongea hapa. Itho ya maũvoo. Ndoie nĩwookie kwakwa, angwanĩsye kĩlo 2, nĩanenge mbemba na akĩota mwee. Ĩndĩ o tendee yu mũtũi wakwa, syana syake nĩsyalikile kwĩw'a mathĩna. Ũkyũkũka kwakwa kyũmbe akwa ndĩw'a mwĩĩ ũte na vinya. Nĩngũmakũlya nũndũ wa nyũngwa na me aleelu. Atwaa mũtomo, nĩmakomie, na maendeea na witi, ĩndĩ ti witi mũseo. Ai, nĩw'o tũnookie, kana kamwe nĩkavikĩtw'e, nĩkanavikĩtw'e kelĩtu ka grade 10, na kavikie ũnĩ ũngĩ ketĩtwe. Tũngĩ nĩtwalivaiwe twoka vaa Kĩtui. Mendee na witi, kakavĩte nako nĩkatu. Itho ya maũvoo. Yu tũivithũkĩiwe kũyũ kwokya nĩ mbiti, na syatũna asara nene, yũaie mbũi mũonza na malũnga atatũ, na syĩ mbingĩ nthĩ ĩmwe. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi. Na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Wakenya watajichagulia wenyewe. Itho ya maũvoo. Wakisema wanataka Kalonzo, ni Kalonzo. Wakisema wanataka Matiang'i, ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Itho ya maũvoo. Huyo tunamfanya one term. Wangapi wanasema ni one term? Mko tayari? Kwa sababu Uhuru ako na haki ya kuongea vile ameongea hapa. Itho ya maũvoo. Ndoie nĩwookie kwakwa, angwanĩsye kĩlo 2, nĩanenge mbemba na akĩota mwee. Ĩndĩ o tendee yu mũtũi wakwa, syana syake nĩsyalikile kwĩw'a mathĩna. Ũkyũkũka kwakwa kyũmbe akwa ndĩw'a mwĩĩ ũte na vinya. Nĩngũmakũlya nũndũ wa nyũngwa na me aleelu. Atwaa mũtomo, nĩmakomie, na maendeea na witi, ĩndĩ ti witi mũseo. Ai, nĩw'o tũnookie, kana kamwe nĩkavikĩtw'e, nĩkanavikĩtw'e kelĩtu ka grade 10, na kavikie ũnĩ ũngĩ ketĩtwe. Tũngĩ nĩtwalivaiwe twoka vaa Kĩtui. Mendee na witi, kakavĩte nako nĩkatu. Itho ya maũvoo. Yu tũivithũkĩiwe kũyũ kwokya nĩ mbiti, na syatũna asara nene, yũaie mbũi mũonza na malũnga atatũ, na syĩ mbingĩ nthĩ ĩmwe. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi. Na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Wakenya watajichagulia wenyewe. Itho ya maũvoo. Wakisema wanataka Kalonzo, ni Kalonzo. Wakisema wanataka Matiang'i, ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Itho ya maũvoo. Huyo tunamfanya one term. Wangapi wanasema ni one term? Mko tayari? Kwa sababu Uhuru ako na haki ya kuongea vile ameongea hapa. Itho ya maũvoo. Ndoie nĩwookie kwakwa, angwanĩsye kĩlo 2, nĩanenge mbemba na akĩota mwee. Ĩndĩ o tendee yu mũtũi wakwa, syana syake nĩsyalikile kwĩw'a mathĩna. Ũkyũkũka kwakwa kyũmbe akwa ndĩw'a mwĩĩ ũte na vinya. Nĩngũmakũlya nũndũ wa nyũngwa na me aleelu. Atwaa mũtomo, nĩmakomie, na maendeea na witi, ĩndĩ ti witi mũseo. Ai, nĩw'o tũnookie, kana kamwe nĩkavikĩtw'e, nĩkanavikĩtw'e kelĩtu ka grade 10, na kavikie ũnĩ ũngĩ ketĩtwe. Tũngĩ nĩtwalivaiwe twoka vaa Kĩtui. Kwata Itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nyie nĩtawa Justus Makau wa Kilonzo, na nĩnaũthokya tũkwatĩne nthĩnĩ wa ĩitho kwa nzĩa ya ũliku. Nthĩ ĩvindĩtye ki, mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwatwaĩĩsye ndambũka yake kũya kaundinĩ ya Makueni kĩsionĩ kya Emali, kĩthitonĩ kyake kya kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte mwakanĩ wa kĩsiasa wa 2027. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩsu, Kalonzo eatĩanĩte vamwe na ndongoi ingĩ ngalĩkonĩ ya ũvĩngani evo Justin Muturi, wa kyama kya DP, Eugene Wamalwa wa kyama kya DAP-K, evo ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior, katĩ wa ndongoi ingĩ ĩlembetanĩ yĩu ya Ũkamba. Aineena na ene nthĩ, Kalonzo nĩwaweta vate nzika ena wĩkwatyo wa kũsinda President William Ruto ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte mwakanĩ wa kĩsiasa wa 2027. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior na mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Makueni Mwandu Susan Ndunge Kiamba, kũu maitũla mũtĩ imwe sya ndongoi ila siendee na kũmũneenea naĩ Kalonzo. Nĩkũkĩe, asyai nĩ kwakya. Kĩvĩla ĩtũkwĩnũkya. Ala ũkwasya twemee vau kũvika Kasongo atoke. Ate kana mũndũ aoiwe na akimwa ne ngusuĩ. Mwĩkwona kĩvĩla ĩkĩkwĩnũka? Inyuĩ mwĩ tayari? Mwĩ tayari? Lakini Mũkamba ĩsyo wenda nyeki no vaka wĩthaũe, na kũthawa nyeki nĩ kila mmoja achukue kura. Mũsumbĩ wa thanthatũ vate ndĩi etawa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Nĩkyo kĩtumi mookie kũu maete 200 mamũkenge. Ol Kalou manatwaa ngasi, makatwaa mattress, na mwenewa 200 na mboso ite ũvya, nĩ kenda mũte Kalonzo. Kembwa ti Kalonzo kũendorse Mwengi Mũtumbe ndatwĩka MP. Mwengi atonya ũngama vaa akauma ka Kalonzo ata? Nĩvatonyeka? Asyai one term. Asyai one term. Ta Akamba ta mbaĩ yonthe nĩtwĩsĩ ĩthe witũ. Ve mũndũ ũtesĩ ĩthe witũ? Stephen Kalonzo. Noni atongoi Akamba aĩ meũthi maitũtee ĩthongi. Tavyai mũndũ ũla wĩ Mwengi Mũtuse, Perry Mbaika, Nimrod Mbae, Kaki Kawaya. Ithyĩ tũyaĩle ũtewa, tũyĩsa kwĩtĩkĩla kũtewa ĩthongi. Athiani FM. Kalonzo nĩwaendeea na ũtũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩsĩla kwĩ President William Ruto aimwenda kũnengane livoti ya maovisa ma volisi ala mamina maũvundĩsyo moo kũya Kiganjo. Kalonzo aiweta wosani ũsu ta ũnavathũlĩte amũika kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Mwandĩki wa maũvoo Maurice Mogela Mativa nũtũmbanĩsye livoti ĩsu. Kalonzo aineenea ũmbanonĩ wa kĩũteti ũla waendeea Emali nĩweethĩwa enda Mũsumbĩ William Ruto kwĩthĩwa ayumĩlya wandanĩ masyĩtwa ma andũ ala methĩwa mekĩwa ngovia mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kenda mamanyĩke kana manoosiwe kwa wĩananu kuma isionĩ kĩvathũkanganyo vaa nthĩ ya Kenya. Tunataka orodha ya hao askari wanaofuzu leo Kiganjo, wote 6,000, tujue ni wangapi wametoka Makueni, wangapi wametoka Kitui, wangapi wametoka Taita Taveta, wangapi wametoka Kajiado, wangapi wametoka Kericho. Wakenya wanataka kujua habari, na tutajua, mtashangaa. Hiyo askari 6,000 ambao wamefuzu, huenda mkapata pengine 10 tu peke yake kutoka Makueni. Ũneeni wa Kalonzo nĩweethĩwa wakwatwa mbau nĩ Justin Muturi, ũla nĩ mũtongoi wa kyama kya Democratic Party. O ta ũu, aikwatwa mbau nĩ mũtongoi wa kyama kya DAP, ũla nĩ Eugene Wamalwa. Saa hizi, leo hii, wakati William Ruto anaenda kupatiana uniform, sijui nani alimwambia watu wanataka uniform. Kama vile kiongozi Stephen amesema, tunataka polisi wetu wafundishwe mambo ya haki za binadamu. Nataka niwakumbushe, karibu miaka 8 iliyopita, mimi nilikuwa kwa ile serikali ya Uhuru Kenyatta. Tulibadilisha uniform, hata miaka 10 haijakwisha. I'm sure hiyo kandarasi amebadilisha uniform ili mwenyewe achukue hiyo pesa. Saa hizi polisi kama Wakenya wengine, payslip yao imefinywa, hakuna kitu imebaki. Sasa wewe Bwana Ruto, kubadilisha uniform ya polisi haibadilishi maisha. Baba, we want reforms in our police. We want it to be a police service. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo. Makueni County, nĩ Maurice Mwongela wa Mativo. Athiani FM. Tũitana na maũvoo asu kuma kwĩ mwandĩki wa maũvoo Maurice Mwongela wa Mativo kũkũnĩa ĩndĩ ndambũka ya Kalonzo Musyoka ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na ĩndĩ ndambũka ĩsu yĩinathelela isionĩ sya Emali, nĩendeea nginya isionĩ sya Kĩmana kũya kaũndĩnĩ ya Kajiado na ĩthelela kũya isionĩ sya Njũkĩnĩ kaũndĩnĩ ya Taita Taveta. Wende na ũkwatĩanĩa nakwa nthĩnĩ wa itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku saa 1 ĩũlũ wa tilika ndatĩka 9 kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Ndiũsalukĩlya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩthũkũmanĩ kĩnene nĩ va mũsyĩnĩ wa Ilovi. President William Ruto nĩwaweta silikalĩ nĩtwaĩsye kĩthito kya kwaĩlya ũthũkũmi wa maovisa ma volisi vaa Kenya kĩthitonĩ kya kũmathangaasya yĩla me ũthũkũminĩ woo. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya 149 kya kwĩkĩwa ngovia kwa makurutu ma mũvea wa volisi kĩla kyatwaiwe kũya kĩmanyĩsyonĩ kya Kiganjo Police Training College kaũndĩnĩ ya Nyeri, Ruto nĩwaweta kwa yu mũsaala wa mbee wa maovisa ma volisi ma kĩwango kya nthĩ wambatĩtw'e kwa kĩlungu kya 36 ĩũlũ wa ĩana, kĩla nĩ kuma kĩmanza kya ilovia silingi 21,645 kũvikĩĩa silingi 29,360. In recent to our distinguished police officers, the government recognizes that performing policing or reforming policing cannot consist only of demanding more from our officers. We must also improve the conditions under which they live, work, and serve. We cannot demand professionalism, integrity, and sacrifice from our police officers while remaining indifferent to their remuneration, housing, healthcare, equipment, career progression, and psychological well-being. That is why we have progressively implemented the recommendations of the Presidential Task Force on Terms and Conditions of Service and the reform of the National Police Service, Kenya Prisons, and the National Youth Service. The three-phase review of police remuneration has now been completed. Entry-level basic pay for police constables has risen from 21,000 at the beginning of the review to 29,000, an increase of 36%. Salaries across other ranks have also been adjusted. Kavindanĩ o kau, Ruto nĩwaumanĩa vanene syĩko sya kũtũmĩka kwa mbũlĩli vaa Kenya kũvalany'a mbũmbano sya amwe ma ateti, vala waendeea na kumya mwamũlo kwĩ maovisa ma volisi kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli na kũmekĩa mbĩnĩ ateti amwe na mbũlĩli ala meũkwatĩkana ĩndĩ maivalany'a mũuo wa mwene nthĩ vaa Kenya. In recent months, we have witnessed growing concern about hired gangs and young people recruited, transported, and paid to disrupt political meetings, intimidate political opponents, and provoke violence. Let me be absolutely clear on this. Politically sponsored violence has no place in our democracy. The National Police Service and all our security agencies should therefore take firm, lawful, and impartial action against anyone who finances, organizes, incites, or perpetrates political violence. Athiani FM. Tũitiana na maũvoo asu twĩ maũndũnĩ makonetye ũteti nĩ kana ngavana wa kaũnti ya Siaya James Orengo nĩwavithũa wandanĩ akethĩwa ĩleveni kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte mwakanĩ wa kĩsiasa wa 2027. Aineena na ene nthĩ kaũntinĩ ĩsu ya Siaya, Orengo nĩwatũla mũtĩ amwe ma imwe sya ndongoi sya mbaĩ ya Ajaluo ila syĩthĩĩtwe iiweta ĩlembeta yĩu yĩi na ndongoi ĩtonya kũkitĩa ũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Aiweta nĩ ũtoetye mwanyanĩ ũsu na nĩwĩyũmbanĩtye kũkwatĩanĩa na ngalĩko ya ũvĩngani kũĩkĩĩthya President William Ruto nĩwasindwa nthĩnĩ wa ũnyuvani ũsu mũnene ũkĩte wa mwaka wa 2027. Ruto, who did not believe in the constitution, is now the president. Ruto was swearing with the constitution he never supported. That's why we're having these problems. And you want to tell me there's no better Luo than Ruto that Kajwang can support? Kajwang, I'm here. I am here. I am here. I am here, and you are my son, and I'm your friend. So from today, know that I am the presidential candidate, a serious presidential candidate. Ama niwache? Ama niwache? Athiani FM. Andũ ma mũsyĩ ũmwe kuma ndũanĩ ya kwa Kaingũ, ĩla yĩ kũya sub kaũndĩnĩ ya Nzaũĩ, kaũndĩnĩ ya Makueni, nĩmeekaĩla silikalĩ ĩlikĩlĩle katĩ kũĩkĩĩthya nĩmatũngĩwa itheka syoo ila meũweta ta, kana nĩmatũngĩwa kĩtheka kyoo kĩla meũweta ta kĩkũmbĩtwe nĩ mũtũi woo, na matukũ ma mavũthũ mavĩtu manalasimĩkie kũthika ũmwe woo ũtee wa ũsĩ nũndũ kĩtheka kyoo nĩkyosetwe. Daniel Maingi nĩũtũmbanĩsye livoti ĩsu kwa nzĩa ya ũliku. Ma mũsyĩ na atũi nĩ kana kumana na ngusanĩsyo sya mĩvaka nĩkyo kĩtumi kĩnothotheeie mũtũtia kũthikwa mũnĩnanĩ wa ũsĩ wa kwa Kaingũ, thĩna ũla mekũweta umanĩtwe na kũkũmbwa kwa kĩtheka kya mũsyĩ ũyũ nĩ mũtũi wake. Tauma vaa tathi kwa chief, tamwete ndũthikana, tũkũlya tĩithikana va. Nũnyie tĩmũthika vu, asyai mathikĩtwe. Ambĩa je, kĩtheka kyu kĩna ĩkoani. Angũlya kana nũnie valũa ndũandĩkĩtwe, namwĩie nũnie ũandĩkĩtwe matukũ 60 mũsee ũyũ mathela, nũkũka avukũsw'e kĩthekanĩ kĩĩ. Nĩna myaka 67, na thĩna waambĩe tene, ndũĩva neethĩie mũndũ atwĩke vaa, na kũka mbika ũvu, mũndũ nĩwasaanisye, no tũsaanĩwe ĩpaandia nĩ kana atuke ndĩ kĩtheka kĩu. Na nyie ndũĩva. Nethĩie mwendu wakwa atĩma vaa, na kĩkoko yĩw'a vaa. O nzĩa yĩsĩle o vaa ũtee wa kwake, nĩvo tavĩtĩla atendete soko. Wa Stephen Nginyũ wa Mũthũngũ. Nĩsyaĩwe vaa Mwala, kuma wana wa Mũnyala atwĩe vava, yanzo ya Mũnyala nĩ vaa na nĩ vaa. Na vaa Mũnyala nde vandũ, Mũnyala vangĩ waathi, Mũnyala asyaĩe andũ ala make vava, mũka akakw'ĩa vava, mwana akakw'ĩa vaa, mwana ũla wake mũkũũ nake akakw'ĩa vaa. Nĩ kwa kĩtuminĩ kĩĩ mekũkũlya ndongoi sya silikalĩ kũlikĩla katĩ kũĩkĩĩthya kĩtheka kya mũsyĩ ũyũ nĩkĩkwĩkwa savei kũsiĩĩa mũsyĩ ũyũ ndũkavenwe kĩtheka. Na yu nĩnaseng'a, na vakeli na mũsee, nũndũ mũndũ witũ ũkwatene na kĩtheka kĩĩ kyake, na wathi katika title deed wĩthĩa kĩtheka kyake nĩ 442 na kitũ nĩ 443, na no tiĩlĩte ĩka search kĩtheka yovotie ĩla yathĩvĩwa nde kĩtheka. Kũu tĩvoyaa silikalĩ vatonyeka sana sana. Ũndũ ngavana nũkwĩw'a kĩw'ũ kya mũsyĩ wa nthĩ, nũka ũkũlya asi nũndũ mũsee ũyũ nakwĩa kwĩka kũmũaĩa ngewa. Nambĩa we nĩwakola nthĩ nthĩ nũkũlũngw'a vaa nĩngethyo. Ambĩa maisha make methelela vu namĩaie vasa kwĩ silikalĩ. Tũthikĩtwe vaa ĩvalinĩ. Silikalĩ ĩtũtetheesye nĩ kenda ume vaa aetwe ũtumonĩ vala vatonyeka popote. Silikalĩ mũtũtetheesye mũtumĩa akwate haki yake nũndũ nde na mbesa, kwoou nyie nĩkũlya atongoi meew'a wasya ũsu witũ matũtetheesye nĩ kenda twone haki. Mũnyala eneenany'a na mbaa Kĩoko, eneenany'a na mwana wa Kĩoko, na mwana wa Kĩoko ve mbaa maũndũ ala no wia maumĩte ũ Kĩoko, na nĩmo maĩlĩte matĩvakana vaa ala mbaa maũndũ ala mavakanaa ĩtavĩa yooka. Nĩmo maĩle kwĩthĩwa me vaa nĩ ma nyũmba ĩsu, makamanya vo vaa kwa Mũnyala meekie ata, ambaa maũndũ me monthe. Ngĩlivoti ya itho ya Athiani 97.7 kuma kauntinĩ ya Makueni, nĩtawa Daniel wa Maingi. Athiani. Tũitiana na maũvoo asu nĩ kana mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Imendi ya ĩtheo kauntinĩ ya Meru, Doctor Shadrack Mwiti, nĩwatongoesye ĩsoso ya kwambĩĩw'a kwakwa kwa woti wa awau ala ĩndĩ makĩtĩkĩwa nĩ ũwau wa mĩtũkĩ kana mbanga sya mĩtũkĩ kana emergency ward sivitalĩnĩ wa Kanyakine ũla wĩ Imendi ya ĩtheo nzikaũnĩ sya kwaĩlya na kũthengeesya maũndũ ma ũiiti vakuvĩ na mwene nthĩ. Ĩsoso ya kwakwa kwa woti ũsu mweũ, ũmwe katĩ wa matambya ala mavanie kwondũ wa kwambatw'a kwa kĩwango kya sivitalĩ ũsu kũvikĩa kĩwango kya level 5, na ũla nĩ ũmwe wa masivitalĩ ala mavanie kwambatw'a iwango kaũndĩnĩ ya Meru, ĩtina wa kwambatw'a kwa kĩwango kya sivitalĩ mũnene wa Meru kuma level 5 kũvikĩa level 6. Maũvoo asu tũũmbanĩwe nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kaũndĩnĩ ĩsu ya Meru, Stanley Mutua. Na ũyũ nĩwe mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Imendi ya ĩtheo kaũndĩ ĩsu ya Meru, Doctor Shadrack Mwiti. Leo ni siku muhimu sana hapa kwa hospitali ya Kanyakine. Tumekuja ku hand over site kwa contractor ya kujenga emergency ward. Vile vile tunatumaini kuweka machines ambaye zinatakikana. Hii pesa niliomba kwa serikali ya central government, health involved, lakini maendeleo si ya MCA, si ya gavana, si ya MP, ni maendeleo ya watu wa South Imenti. Hii hospitali iko level 4 na tunataka facilities ile inafanya ipande level 5 zifanywe haraka iwezekanavyo. Shauri ya MP kuweza kuleta haya maendeleo kwa hii hospitali. Hakika tumekuwa na upungufu wa facility ya emergency. Najua kwamba hii facility ama hii hospitali iko katika karibu na njia ambapo tunapata accident mingi sana, na tumekuwa na challenge kubwa sana wakati tunashughulikia wale wananchi wanapata accident ama wanahitaji huduma ile ya dharura. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya, nĩ saa 1 wa wĩoo watilĩka ndatĩka 19. Mbĩtĩkĩlye nĩkĩe ngithelwitho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku. Na tũtambĩte kwĩkĩa ngithelwitho ya maũvoo, ve maũvoo maendee mũno na kũtulya mwene nthĩ wa nthĩ ya Kenya kũkũnĩa ũneeni wa mĩtũkĩ wa spika wa mbunge ya katĩ Moses Masika Wetangula kũweta kana silikalĩ nĩwĩthĩĩtwe aitwaa amwe ma ambunge vaya State House kũnewa mavalũa ma alimũ. Aiweta kana amwe methĩĩtwe mainewa mavalũa 10 10 kĩla mũmbunge, na nĩ ala me nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza kana me kyamanĩ kya UDA, ala methĩĩtwe maikwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩsĩla ĩndĩ kyamanĩ kya silikalĩ kya UDA. Na Spika Wetangula anaweta kana ethĩĩtwe aimatwaa kwa mũsumbĩ nĩ kana maendee na ũkwata mbau silikalĩ na kwa kũnewa mavalũa ma TSC kana kũandĩkwa ta mwalimũ wa silikalĩ ĩla ĩtawa PPP, permanent and pensionable, nthĩnĩ wa silikalĩ. Na ũneeni ũsu nĩ ũneeni ũnaetie ĩvyũvĩ kwa ndongoi sya ngalĩko ya ũvĩngani. Na vaendeewa na Mũsumbĩ William Ruto ooneka o ĩngĩ aineena ĩũlũ wa kũandĩkĩthya alimũ, kana kũweta kana kwathana kana kwa Akorino kana nũkũmaandĩkĩa alimũ. Ayasya anewe ũtalo wa alimũ 50, na maithi mekale nthĩ mavangane nesa nĩ kenda amanenge wĩa. Vala ũthũkũmi wa kũandĩkwa kwa alimũ waĩle kwĩthwa ũitwaiwe nĩ nzama ya kũmaandĩka alimũ, ĩla nĩ nzama yaĩle kwĩthwa yĩyĩũngamĩte ya TSC. Na yu mũthenyanĩ ũsu wa ũmũnthĩ, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia, Gavana George Natembeya, katika mtandao wake wa Facebook, asolete kana aandĩkĩte, akũnĩte visa ya mũmbunge wa kĩlio mbunge kya South Mugirango etawa Silvanus Osoro. Ena mainyiva amũika kana maovisa ma volisi ala ma graduate ũmũnthĩ kana ala mekw'a ngovia ũmũnthĩ kũya Kinganjo, kauntinĩ ya Nyeri, mainyiva ũtalo wa maovisa ma volisi 10. Na aandĩkĩte katika mtandao wake aĩtye kana, "This is Honorable Silvanus Osoro with the newly graduated recruits who helped secure opportunities for the police officers." Akasya, "Sasa ask your leaders, yao ilienda wapi? Ama walikuwa kwa mfuko, ama walikulia kwa mfuko kama njugu, ama waliuza, na kila kiongozi wa serikali alikuwa anapata. Wengine walituambia watakuwa wanachota vijana na lori Western. Walichota ama bado? Sisi wa opposition tulichota moshi, hata nafasi moja tu hakuna." Mwĩthukĩĩsya, ũla twendee na ũkwatĩanĩa tũtanamba ũminũkĩlya itho ya maũvoo, nĩ kana ũsu nĩ wonany'o wa kana nĩ ũlũsani mwingĩ ũla wĩthĩĩtwe ũitwaiwa nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Kwona President William Ruto ainengane mavalũa kwa nzĩa sya kĩmbithĩ na kwa kũnenga kũvathũla imwe sya isio kwa kũnenga ambunge ala memũkwata mbau, ũsu nĩ maũndũ kana ũsu nĩ ũlũsani. Kwona ayĩandĩkĩthya maovisa kana ayĩandĩkĩthya alimũ kwa nzĩa ya kũtũa kwa kũnengane mavalũa kwa ambunge, ĩsu nĩ nzĩa ya ũlũsani, nĩkwĩthĩwa kũandĩkwa kwa alimũ kwaĩle kwĩthwa kũitwaiwa kwa nzĩa ya ĩla yaĩlĩte ya kĩkatiba nĩ mũvĩa wĩyũngamĩte kana nzama yĩũngamĩte ya TSC. Kwoou mwĩthukĩĩsya ũmbĩthukĩĩsye, ethĩwa mũyumbe waku asapotĩa kyama kya UDA, na nũneewie ũneeni wa spika wa mbunge ya katĩ Moses Masika Wetangula, wamwona, mũkũlye, mavalũa maitũ ma kũandĩkwa alimũ maitũ maĩva? Nĩkwĩthĩwa mo maalimũ nĩmaminie tene mwakanĩ wa 2010. Mamina training mwakanĩ wa 2011, 2012, na mayaĩsa ũkwata mawĩa. Na mwalimũ wa mwaka wa 2023 ainewa wĩa kwa nzĩa ila itaĩlĩte. Nĩkwĩthĩwa ve mũvangĩlio mũseo ũla wĩthĩawa vo wa kũandĩkwa kwa alimũ nĩ silikalĩ. Kwoou asu nĩ amwe katĩ ka maũndũ ala methĩĩtwe mayĩete ĩvyũvĩ ngalĩkonĩ ya ũvĩngani na ngalĩkonĩ ya ũsilikalĩ. Na mwĩthukĩĩsya, no ũtũandĩkĩe kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya WhatsApp. Mawoni maku nĩ meva kũkonĩa kĩu kya kwosana kwa nzĩa ĩsu nĩ President William Ruto kana kũandĩkĩthw'a kwa alimũ kwa nzĩa sya ũlũsani? Ambunge mainewa myanya ĩsu, na amwe metw'ĩkana kana manewa myanya ĩsu makwetye ũmĩthoosya. Tũandĩkĩe woni waku kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya simũ ya WhatsApp namba ya 0742472264. Andĩka woni waku wĩ ĩtambya yĩu ya President William Ruto kwĩthĩwa imeta amwe ma ambunge State House kũatĩanĩa na ũneeni wa spika wa mbunge Moses Masika Wetangula na kũmanenga mavalũa ma kũmaandĩka alimũ ma TSC. We wĩona ata? Ĩtambya yĩu wĩona ta yĩtũtwaĩte va nthĩ ĩno yitũ ya Kenya? Tũandĩkĩe woni waku kwĩsĩla 0742472264. Na mbĩtĩkĩlye nĩkĩe ngithĩlo itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku saa 1 wa wĩoo ũla watilĩka ndatĩka 23 kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nyie nĩtawa Justus Makawa Kilonzo. Twĩthĩane nthĩnĩ wa itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũkuvĩ saa 2 na saa 3 ndĩsyokethya na ĩitho kwa nzĩa ya ũliku. Yĩ itho ya maũvoo kwa ũliku, na nũndũ mbaĩ ya Mũkamba nĩ nene, mbaĩ ĩno